de chance kënë aba yiɛ̈n bɛ̈ny state, yen ë bɛ̈ny youth ke baai tën yen ë cɔk wɔ cä rɛ̈ɛ̈r tën ëköölë, Kur Mayɔm abï yiɛ̈n kë cït 5 minutes. Abï wek welcome, wek kɔc ëbɛ̈n interstate, ku jɔl a kɔc ëbɛ̈n ë ɣän kɔ̈k, ku jɔl a bun kuɔn, kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n, wek welcome, ku buk jam buk jal lieu thok officially. Kur Mayɔm ba. Ayen, wek kɔc pan Bor cï guëër from different state, all the state in Australia, on behalf of the office of the buyer in Victoria. Yen muɔɔk ɛn, ku yen tɔ̈ my deputy, Deng Malual, Deng Many Malual, Deng Awar, which is yen ka nyic kɔc juëc, yen ka my deputy tënë, yen ka muk wɔɔk Youth Victoria. Secretary, Jɔl Macuɔɔr, raan information, yen ë Many Anyidi. Ku jɔl a Lual Kɔn Gai yen ë secretary. So, ku jɔl a kɔc tɔ̈ kën wɔ muktab yic, wek ëbɛ̈n, wek cuk welcome. Kɔc dït kuɔ tɔ̈ kën wɔɔk ëkööl yadë, acuk welcome. Yen ke cɔk mar kuɔ, wek cuk welcome. Kënë a very important day, ke wɔ pan Bor, ben wɔk are making a history. History ŋa kɔɔr ku make today, whereby we need to set a system. And that system, yen ka lui ku protect it, ku yen ke cïn wɔ mat ëkööl buk tïŋ bï baai la tueŋ ëdë. So we are welcome. So yen an bɛ luɔi. Yen raan töŋ kɔc ke gɔl baai cök kaar ke cɔɔl. Wek bï juëër exactly baai a lui form adë. So ɛn an bï Makuën Maketh abï dhiɛc kë caal, bï wek bï lë baai a lui form adë. Ye yïŋ ake lui form, ku cï baai a cï jäl kɔɔr bï thou adë, until man diɛ̈ wɔ jam ëkööl ka lui form. So, We cä ke bɛ muɔ̈ɔ̈th në rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. We cä ke bɛ muɔ̈ɔ̈th ëyadë në rin ke pan Bor. Wɔ ke wɔ ye kɔc ke pan Bor, wɔ ye ke cɔl Shab al Gowi, Shab al Gali, Shab cie jam ë lueth, Shab ɣer piɔ̈u, Shab ŋeeny, ku jɔl a ka juëc kɔ̈k yen ke wɔ cɔɔl në Arabi, agut ben ke baai ëbɛ̈n bɛ la cɔɔl baai. Yen ke të nyïï wɔ thïn. Ɛn jamdiɛ̈ acï bï dït arëët wɔ mïth akɛckuɔ. Cï man në cï kɔc ke maktab cï ke ye lueel, ë biäk thiin akökölda, ke wɔ ye Bor Youth Association in Australia. Yen ka bɛn ɛn jam thïn. Bor Youth Association in Australia ë jɔk rɔt në 2004, New South Wales/ACT, yen ke state të bï yen thïn. Të bï idea thïn, idea ë bɔ̈ tɔŋ wän mɛ̈thda, Marum Many Acueek. Yen we baai, wɔ bï lɔ ke bï wɔ këdäŋ. Wɔ bï jäl, wɔ bï presentation abuk jäl looi, yen ë reform, bu ye raan bï looi, bï juɛ̈r wek gɔl rɔt ëdë, tɔ̈ ku nɔm, ku pek ku nɔm man. So, raan cɔl Akɔny Wut ë cɔɔl. Ee yen, kɔc dït ë community da cï bɛ̈n man thëëi, former leaders ke baai at the federal level, cï bɛ̈n manë, mɛ̈rkuɔ, rɛ̈ɛ̈r kënë wɔɔk man thëëi, jɔl aa kɔc Bor cï bɛ̈n man thëëi, we ca kek loor, we ca kek muɔ̈ɔ̈th. Raan jam tënë cɔl Akɔny Wut, Akɔny Wut Lual. Në baŋ ë maktab ë bɛ̈ny thɔn ë Pancol, an tɔ̈ kënë Secretary for Information, Sport and Cultural Activities. Yen ke lon ya looi. Wɔ ke we Bor Association. Our theme for reform. Ayuk lueel wɔ, wɔ ye one Bor, wɔ ye one people, wɔ bï naŋ one association. Abï mïth abï tɔ̈ thïn, kënë ke kora paan Bor kënë. Yuk lɔ paanda cït man kora kɔɔr ku tɔ̈ thïn wedhie. Yen ke theme of this reform. Cï rɔt looi në ye köölë, acie baai yen tek ëthök. An cï rɔt diɛt ca looi. I will probably kuan kïn guɔ la jamic. Ke rin cɛn ke cɔl Thɔn Pancol. Ai mɛn Bor, mɛn ke muk mïth Bor. Ka juëc acï kɔc ke muktam diɛ̈ acï ke lueel, ka juëc acä ke lueel week. Acan ke bɛ̈n athïn. Lakin akën ke rok aban ke jam. Ee jɔk jɔɔk de rɔt, ku ɛn la ku lueel Thɔn ë tɔ̈ thïn. Ban ɛn jam. Këde ban ɛn jam yadë, ca bï jäl ëdë, ë këde kë ban ɛn jam. Ku yɔŋ cï ɛn bï wääc, wan kɔ̈k ke loi këde ciɛl. Ye nhiaar bäny, yen ca wääc wan ke, wala nɛn kë cï wuɔ̈c. Kakë ka ban ke jam. Jamda wan ɣer jök ë thöl, acïn kë bɛn lueel thïn. Ɣer jök acïn kë man ënɔŋ ë. Lakin wɔ cï nyuc piny ku cuk jam, tɛkdä de yen kääc wën yï man ke bɛ̈nyduɔn. But akï rɔt lëu, ca puɔl. Kë ban ɛn jam, ë jɔk jɔɔk reform rɔt acie ɛn jɔk ɛn, ë Majöŋ Piɛl ke jɔk ɛn, or ë jɔk rɔt muktam Madol cie, ku jël bɛ̈n man nɔŋ Majöŋ Piɛl, the condition ke cï rɔt yök. Na bï ë ke ɣeet, abën ɛn bɛ̈n nɔŋ Majök, ke kë ca bï looi ɛn ë secretary në Bor youth, në Bor community in Victoria. Na ca rɔt involve in, ë ke ya yök ke bï community da bï marriage. Ɛn cï bï luui thïn, ku dɔn luɔi ɛn thïn, abï kɔc bï röt kuany, ë cïn raan ca yök lɔ na cï kueny kërë buɔl, ku lɔ looi kat wën yen, lɔ rundu wën yen, ku lɔ kuany raan. Ee kën lueel kënë, këde nyiɛɛi, ee bï këde bï lɔ looi, ku luŋ document tök këde use, ku tïŋ ke yiic, ku lek ku looi kë document den, ku mat ke ŋic, ku cɔl kë Bor, ku bï gäm Bor. But ee kën lueel ku lɛ raan abï raan lɔ luŋ thok, ku yïn offer ku lel yïn, yïn ka bï ya bä bɛ̈ny. Ku acïn raan bï lɔ kɔc kën yïn, ku bä loku. Ee kën lɛ kɔc ya. Ŋic ca lɛ̈k kɔc ya ka ya wänydiɛ̈, lakin kë ca looi, aa kɔc ke cï kuany bï kërë Bor bï lɔ looi. Bänyduön ku la kar wan yen nhiap en thiëëk rou ca gam week, wek kar kan cök, lak paandï tïŋ ye kadï, lak kar kë cök. I have to be sincere with you because acie bäny, yen yï muɔc yïn ke bäny muk, bäny akën kɔc acie këdu. Ku bäny aca nyiɛɛi muk, ë ka yen ë laar, because wɔ ye laar man wulë ka cï miɔl, wa ta ɛn paandiɛ̈ ɛn ë kïn miɔl. Wa tɔ̈ Madol cie kïn miɔl, Majöŋ Piɛl wa rɛl luel kë miɔl, but anytime bïn bɛ̈n ë bäny ye kïn luel cï miɔl, wa ke yök ɛn wa ya cï miɔl ë gurum yic, ku na lɔ ku jam ya ka kɔ̈k ka bɛ̈n ku ka ya miɔl. All of us wa miɔl bɛ̈n because wa bɛ̈n muk aŋön yic. Yen ka kënë, uncle da, Garaŋ yiɛ̈n purtha kënë, ku wɔk bï lɛ̈ɛ̈k bï wɔ lɔ bï wɔdhia. Thiɛɛi Nhialic pïïr, wek thii ku diäär, ku kɔc dït, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, ëkööl ë kööl miɛt piɔ̈u. Të ya luel akööl ë kööl miɛt piɔ̈u. Ye jam wei ye, youth wei ye. Ke an luel aya, we mïth ɣɔn jiël wek baai. Ye luel wek, ɣɔn yïn Kuɔl Manyaŋ Kuɔl Ayup thär koti. Ye luel kɔ̈kkë, wek ke leer ke we nyïn ke baai, wek ke leer ke we kɔ̈th ke baai. Ë man köölë, ca jäl kɔ̈ɔ̈c we nyïm ëköölë, ke ɣɔn bï week, yen ke ca jäl looi man köölë. Ke ya lueel yen ke ca jäl looi man köölë. Kɔn ë jam ke thiɛɛnë, kɔn bï week acï looi. Kɔn bï wek kënë, acä bï looi, acä thöl. Yen ke jam kɔɔr baai kën man köölë. Jam cï wek jam ënë. Amɛt wäär an tɔ̈ thïn, amär thii bɛ̈n an tɔ̈ thïn. Wël ye ke lueel aa ke cie piath. Ku wël ke man köölë, ajäl piath. Aya lueel jäl ke muɔɔth thïn ëlë. Ku man köölë, thoŋ duɔ̈n abï lɔ man kɔ̈k Bor. Acie jam bï lɔ, bï lɔ Amerika. Lɔ kë piɛth cï la looi. Abï lɔ ya man ë thoŋ duɔ̈n. Acï bï bɛ lɔ bï lɔ lë, kɔ̈u wäär cï lɔ Amerika, ya röt la laar. Acï bï bɛ lɔ ya. Lɛ de ja jäl man köölë. Na piŋ, ke ɣɛn kënë, an raan dït, apiɛth, anɔŋ mïth cië, mïth cië atɔ̈ youth yic, tiŋdiɛ̈ atɔ̈ raan dït yic ya. Apiɛth, ë mïth kuɔn kë, kek abuk ke puɔ̈l kë, bï tai ke cuk ke jiëëm. Bï eeŋa kë bï la bɛ̈n bï ke la jäl? Wee mïthkuɔ, ka tɔ̈ ku tök, ka yuk lueel, acï lɔ ya, mɛnh acï lɔ ya. Kuën ke cɔ̈k duɔ̈n, ba lueel, adïda, kënë wëlënda, kënë acï lëu lɔ ya. Ma mɛth en ke këm bɛ nyiɛɛr arëët raan dït. Acie raan dït ke këm bɛ nyiɛɛr mɛth ë wuɔ̈ɔ̈r. Kë ye raan dït nyiɛɛr, ee kë thɛɛr ke ye nyiɛɛr ë mɛth ŋadï. Kë ye looi kë, kɔc aa cɔc yï lɛ̈k, kɔc aa cɔc yï lɛ̈k, ke yï raan dït lɛ̈k mɛth. Ku mɛth en ke këm jäl bɛ nyiɛɛr, bï jäl bɛ wuɔ̈ɔ̈r. Kënë en ke kë tɔ̈, man ë mïth. Jam cï we jam man kɔn acï piɔ̈u miɛt. Yen ke jam kɔɔrku, ke wɔ ye kɔc dït. Kuën ke jam man luɛl mïthkë, abï ke la bï lɔ anyin ke baai. Ku yï anyin ke baai man kɔn. Man kɔn, raan alë bï a president ë Thudan, ë wën. Man tɔ̈ wën ënë, raan alë bï a president ë Thudan. Before bï wɔ lɔ break, wɔ ba tɔŋ akɔ̈u ba ku welcome. Thiëëc Nhialic pïïr. An raan jam tënë, an cɔl Atɔŋ Akɔŋ Adiɛɛr. An nyan Kuɔi, ku an cïk Balic, an cïk Marial Akeny Aciëër. Acie luɛɛl Ayuur, acï lueel ënhiɛ, döŋ kɔc tïŋ nyin ke family. Akɔɔr bï kɔc aa tïŋ nyin ke Bor. Yen ke kë ba lueel. Wäär looi röördït, looi keek, ŋarëëden, an ë cï lɔ. Këdiën thiin tök ënɛn acän ke support. Na be röt thii këde looi ëköölë, ke këdiën thiin bän ke support atɔ̈ ya. Cän ɛn, an ë nyan ë Bor, ku ɛn ë tiŋ Bor. Ajäl ku ya tiŋ röt dït, ke ya tiŋ röt thii, but na ye ɛn, ke ɛn tiŋ röt thii. Yen we panda, na wɔ ye juëc lë, thaa thok ëbën, ee cuk ajuëc, ee cuk acïk. Especially ɛn, ɛn ë luui en, ye Bor, ye Tui, ye ŋa, as long ca thiëc support ye ka gäm yïn. But kë kaar ba jäl looi man, aluɛɛl ba Bor youth, yen ka ba jäl luɔi. Na cäk mat yic, ë Bor duɔ̈ɔ̈n bï naŋ Bor youth ku Bor röt. Ku cä ye jɔɔc Bor community tök, ke wɔ cï rɛɛc wec cuk ke bï support. But na cäk mat yic, ke wɔ we buk ke support. Raan ku cɔɔl ëmënë, yen bï South Australia represent, wan mäthda Kur Mayol tɔ̈ tënë, yïn ë bɛ̈n, wɔ bï lɛ̈k yïn. An ka cɔl Kur Mayol Kur, an ke Sheriff. Arin la yum. An cï bɛ̈n anɔŋ ŋerou baai. Ku töŋ bɛ̈ɛ̈i an cï lɔ luɔi. An tɔ̈ wën ë Pancol Jɔɔk. Ku an cï tɔ̈ wën ë keek thaa thok bɛ̈n Kenya wäär ke yï Pancol. An tɔ̈ wën ë ka cä ke dhïc. An ë muɔny Aliɛu, an ë muɔny Pathuyith, an ë muɔny Nawan, an ë muɔny Abaŋ, an ë muɔny Guala, Adaar, an ë muɔny Pale, ku jɔl a muɔny Ater. Ee riɛm bï kuɛn ëbɛ̈n, ee riɛm tɛ̈ can cath thïn cïn adït. Anɔŋ kë thiëër Pale thïn, anɔŋ kë thiëër Athɔɔc thïn, anɔŋ kë thiëër Aliau thïn. Na lɔ bɛ̈n yïn muɔny Aliau, yïn lɛ̈k yïn ye muɔny Aliau. Kë ye yiic. Alɔ bɛ̈n ke kë thiëër riëëu Gɔ̈k ka tɔ̈ kënë ɛn. Alɔ bɛ̈n ke kë thiëër Bil tɔ̈ Athɔɔc kan tɔ̈ thïn ye kɛn. Ayen acïn kɔc döŋ. Yen na cï jam alë, yï ka jam, wɔ cïn time we run out. Raan buk cɔɔl tënë ëmënë, mama da ja kɔl. Bɛ̈n cä yen 1 minute, mama. Tɛ̈ Nhialic pïïr. An, ke kë cï cɔɔl ë luel aya, an, aja kuɔl piɔ̈ɔ̈ŋ kënë. Në köölë, an cï jäl gäi, kë piɛth cï Bor community jäl looi. Bor youth, man ee Bor ma päl ka kën aŋen kënë mɛɛn. Bɛ̈ny Majöŋ Piɛl Bär, ee yen 1 minute bär. Yïn bï raan ë döŋ wɔ maktab nɔŋ yïn cuk lëu bï wään bär. Ba yen wɔ, ke yen 1 minute. Ee yen wɔ pan Bor, aca lueel nhial ë cɔl Kijana Majök. Ë 2015 ɣɔn yen kuany ɛn, ban bɛ̈n ë leadership yic. Ë cï lueel yen akun baai akënë, yen ee riääk, so bï jal yen Majöŋ Piɛl bï la riɔ̈ɔ̈k. Go lueel wek Bor akën riääk. Because kë nɔŋ mei, kë nɔŋ mei acie riääk. So, an cï bï jam arëët, because luɔi ke cï thɔn pan cɔl acï juiir ku ke thök. Ku tök yen ke kar ba lɛ̈k wek Bor. Bɛ̈ny piɛth, ee bɛ̈ny ë kɔc ɣööc nyïïn, ku ka cï kɔc ɣööc nyïïn yɔŋ kɔɔr kɔc, ë ka pɛl yïn tueth en ë tɔ̈ kënë yen. Ayan kɔc wan ë thɔn pan cɔl kuan, bï kɔc wan yïn thɔn ë wun yïn. Yïn ë gɔl yïn. Kë diɛɛr ba mar ke kërë, ee wär nhial cï bɛ̈ny Madöl lueel. Ɣɔn ë 2015, ɣɔn en ë kaar ɛn bäny, aluel Majöŋ Piɛl yïn ë jam ë Facebook yic arëët. Yɛn duŋ ë jam. Guɔ luel ka cï Bor cï ya premier. Abï cïn raan ë puɔl ë kakë Bor, kɛn ba thok de. So yïn bäny Madöl, acïn raan de rut puɔ̈u, ku wur kɔ̈u bï jɔ̈ɔ̈k kɔ̈u, bï jɔ̈ɔ̈k kɔ̈u. Ku bï la luui gang up kënë kɔ̈k ë cïman wäär, ku wäär en luui kɔc gang up kënë tueŋ. Ku ka röt dhiël ë kɔ̈k pei, nɔŋ muɔny cïn tɔ̈ tënë. Yen ɛn cï bï bɛ̈n alive. Cï wek rut kɔ̈k ɛn cï bï bɛ̈n alive, ku cä kɔ̈k. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ɣɛn ë cɔl Acuai, Acuai Col Mayen. Yen acä bï lueel athiɛɛi Nhialic pïïr, because kë Nhialic ë rɔt bɛ looi ke moc, so athiɛɛi tïŋ pïïr. Cän week, käkuɔn aa kaar bäk ya gɔl tik ku thök tik, because wɔ ka backbone. Wɔ diäär, aa wɔ ka backbone. Cän të dït wek röt jäl piɛth an moc, wek röör, wek röör. Wec wɔ diɔ̈ɔ̈ŋ, wec baai riɔ̈ɔ̈k. Paan Bor man rɔt jɔl lɔc cï tanur acï kuɔ̈c keet. Tëtï, raan ëbɛ̈n man ë pac in the morning, in the morning, cän bï lɔ live, cän bï we piŋ. Wec wɔ riɔ̈ɔ̈k, every day, ŋɛk jam, ŋɛk jam, ŋɛk dhuk wël ke ŋɛk. It's ridiculous. What, we are grown, wɔ cï piööc, wɔ cï akɔɔr dït. We should do better. Among you guys here, seriously, I don't see Pan Bor in my mother lueel. My mom said in Sudan kedim ɣɔn tɔ̈ ke thïn, mïth ke Pan Bor, mïth ke Pan Bor were this, mïth ke Pan Bor were that. And yes, they were like that. That's why nɔŋ wɔ yï Majur Nhiaar, nɔŋ wɔ yï Martin Macer Gai, yï Makuën Luɛɛth, yï Akuaŋ Kudu, and other mïth ke Pan Bor. But we do not have those mïth ke Pan Bor among you guys. Cän wɔ, wek bä kɔ̈th looi lë. What Twi have, we don't have. Twi cakë ye raan nyinde, ke the whole community will rally behind them, ku luöikë support. But wek, ŋɛk bɛ̈n naŋ little ego de, bɛ̈ny ŋadï, bɛ̈ny this, bɛ̈ny this. Until when? Seriously. So the next leadership bï bɛ̈n, don't give us the budget for food. Luöikë camduɔ̈n order. We don't want to cook. Why that by? We don't want to cook for you guys anymore. Na nɔŋ mony cï piɔ̈u tɔŋ, na nɔŋ mony cï piɔ̈u tɔŋ, ke yï diäär ku kur halat, ku kur maŋgɛth ke ku le thät, ku wɔ cï ben thät. Yï dït na lec, wɔ cï ben thät. Wɔ cï ben thät, you find a way to eat. But wɔ bï tɔ̈ tënë. Second to that, ku ye wɔ nhiac ke wɛl ë baŋë, kënë ade cï thök. Cän wɔ ye doers, diäär wɔ ye luui. We talk, ku dɔc looi. But wek röör ë jäl, bï kɔc röt jäl piɛ̈r, bï kɔc röt piɛ̈r. Look at the time. I can't. So, study your leadership traits. Bäk understand what is leadership before bï wek bï kuɔc wan nhïïm. Because wɔ cï kur leaders that lie. Cän bï a lɔ ŋadï da bɛ̈ny. Bɛ̈ny bï kɔc röt jäl a cɔl muɔth röt ke bäny. Bäny that are not delivering. We don't want that. We don't want to waste time. 14 years athök. Ke wun ku waa ku jam ku jam. Ke tueŋ arëët, maktam thɛɛr de baya, ku jël a reform office, ku constitution kɔc wäär juëc löŋ, ku kɔc dïïr ku diäär. My office, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Acan ba lɔ në wɛ̈tde yic, wɛ̈tde abï cï. Wël aa cak lueel kedhie acïn wël ca puɔl. Kan ë Mabiöör, an ë Mabiöör Gäräŋ. Gäräŋ ë Gäräŋ Anyaar. Arɔŋ run ke 15 baai tënë. Yen baya, ë lui form ke nyiɛɛi. Kan my time. Yen ke, an ke first bɛ̈ny ë Victoria Bor community. An ke ya guar thɛc. Can ba bï jäl yök wäär ke cï lääu. Yen ye löŋ yen cï bï laar në wei, jɔt nɔŋ ɛn. Ɣɔn looi wɔ bï löŋë, goku looi pɛ̈i ke dhoŋuan, ayun acie ka nyic. Kɔc ke cuk ke kuany, aa kɔc ke thök ë löŋ ë Sudan Gedim. Goku jɔl ke kuany, ku jɔl ke thiöŋ thok, ku ya 11, ku loiku constitution, ku leerku consumer affairs, go la rëër pɛ̈i ke ŋuan, ku lui reject. Lööŋkuɔ aa mec kenë lööŋkuɔnkä. Go la dhuɔ̈k ciëën, ber kɔc ba nyuc, ber juëër ku ber dhuk, ku naŋ pɛ̈i ke dhoŋuan. Ëman thiëëu wäär cï wek dɛ̈ɛ̈l jäl bɛ̈n ku la ke thukul, ye wek cï löŋ ë paan ë ca kueen, ca looi nïn ke tïŋɔnë. Nhialic kën week. Na la bɛ̈n ë jam yiic, Ka ba lueel alë, ɣɛn ë cï mac, ɣɛn ë tɔ̈ sijin yic. Akuɔ̈c ye week youth wei ca jäl a luɔ̈i bei. Piɛŋkë apiɛth kë yan ë lueel aya. Kë yan ë lueel aya, ɣɛn ë cï mac. Ɣɔn bɛ̈n ɣɛn baai tënë, guɔ kum run kerou, according constitution, akën jɔk thiɔ̈k. Ku yen yïn bäny Mabior Malɛr. Lok jäl nɔŋ Mabior Malɛr, lɔ nɔŋ Pancol Gup. Ku be lɔ nɔŋ Pancol Gup ke rou, go tɔŋ rɔm. Tɔŋ cï rɔm ɣɛn ë tɔ̈ thïn. Ɣɛn cï bï miin ɣɔn ë kɔc, ku yen ke can bï jäl, ku la röŋdiɛ̈. Na lɔ Pancol Gup, le jäl ë Sudan. Kën ba la bɛ̈n ë ariir. Wën lɛ̈k ke yiëth Bor. Ariir. Ë mɛnh Gum Ayol cï nyaai wɔ yiic tënë. Ku ka ke kɔc cï röt ba jɔ̈ɔ̈r manë. Ba ya yen ariir run thok. Aluɛl adë. Wäär yen jam man ë wën nhïïm, kööl cïn agäu bɛ̈n, en ke bɛ̈n bei diɛ̈k ënë. Cɔl raan thiek kë cuëër raan dïït kɔc, ku ke cï ŋer wɔ wäär, wɔ bɛ̈n wäär cï wɔ cɔɔl. Wɛ̈ɛ̈r ë luɛɛl wäär bï cäk. Raan ɣer jöŋ apɛɛc, raan piɛth arëët. Aya dhɛ̈m ëna yet wäär, ku kër Palek ënë Juda. Ke jur alɔ thok lom, ku luel, duɔ̈k mɛnh apɛɛc ɣer jöŋ duɔ̈k ket, aya dhɛ̈m. Wäär ë ca lueel ku lueel alɛ, yöŋ ë ye kɔc bäny dïït ë baai, kë dïït ë baai, aca ye lueel ke ɣer jök. Aya lueel a kɔc, yöŋ yï ke bäny dïït ë baai, yï ke ye looi, cï bäny wäär baai. Yen akɔɔr ke dïïr, ke kat kënë yen ku cuɛr ke ke kër, bï ciɛ̈r ke kat ë dukɛn thok ë Madiŋ. Ë cie ɣer jök kënë lɛ̈k. Yen ke të luɛl adë thïn kënë. Wäär kën apiɛl ë yɔɔr kï, tɔ̈ wɔɔk laar ë cin, bänyda ye gam Madiŋ. Nɔŋ raan ba jɔ̈ɔ̈ny wëu. Na kääc kɔc, kɔc kɔɔr bäny, ka bɔ̈ Madiŋ biɔ̈ɔ̈k aa, ku lɔ kɔc jëu, kɔc miɔl miääu. Jël wëu jël ke dee, na cï miɔɔr thok, acï miɔɔr thok, yïn bï dɔu diëc. Ku yiëë ya bï jäl dɔm kɔc tïc, alɔ maktam mafatic thok, kɔc aa tëëk ë thuk thok ë Madiŋ. Ayiëë ka cam ke thïn, të wäär yen alam da luɔi thïn ka. Aba lueel alë, yan ë lueel ku lueel aya, ë cï mai. Na lɔ maktam diɛɛr riääk, ke raan cɔl Deŋ Atɛ̈ny en ke cï tääu ke treasurer. Go jäl ciööt an, cï döŋ ëtök, maktam bï puɔ̈u cin. Bɔɔr ba lam go looi adë. Bɛ̈ny aliu, raan lɔ bɛ̈ny cök aliu, dökɔ̈ɔ̈r aliu, ŋa aliu, office ëbɛ̈n, go jäl döŋ ë raan wëu. Go kɔc cɔɔl, goku lɔ ku luelku, kalas, maktam abï kuany. Kɔc wäär kuany wɔ Col Deŋ ka. Na lɔ Col Deŋ bɛ̈n, bäny Jiëŋ ë nɔm diäk, ku thiäi piny, cïn Jiëŋ nɔm. Go Col Deŋ bɛ̈n ku kuany ɛn, yïn kɔc kuany ke diäk, yïn bɛ̈ny kɔc ke rou ku yï diäk, të ku jaŋ adï guɔ̈ɔ̈r ɛn. Go lueel, wäär yï wä bɛ̈i. Aywa. Ë wäär yï wä bɛ̈i. Ë ye ba ŋö bï looi? Ma raan ë bɛ̈i Mabiöör, ku bï support. Yeŋö yï wä bɛ̈i ku ba yiɛɛr ba waan? Yen aa rɛɛc thok, guɔ diɛɛr wɛ̈tde guɔ gam. Laar Jiëŋic. Jiëŋ ë yöku ke tai piny, nɔŋ Jiëŋ Aguer Bärɛc, nɔŋ Jiëŋ Deŋ Tɔɔr, anɔŋ kërë Maluŋ Dääu. Goku lɔ thïn, ku loiku meeting, tök, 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 ke buk mat yiic kedhie. Na jël cuɛl ëbɛ̈n, go la aa raan ë cɔl Wën Anyaar, ë Barkadhal kën, Barkadhal ë anyiɛɛr raan wën wëu Bɔɔr. Yen raan ke jël yen bäny. Guɔ lueel an, riaar nhiaar tuur. An cä nɔm tɛm amuk. An, ke riaar an luɔi dɔm ë thath ëtëm, ku ba thök ë thath dhïc. Jël ka tääu, ba bɛ̈ny kuany cök, ku duɔ̈k abë riɛn piny nhial. Ë bï gam. Na la thïn, ku luöi, ke Christ man bɔ̈. Go kɔc jam, ku luel, aa Christ man anyuc bï looi. Go kɔc kuany, kuany wɔ ya yiën, Mama Rebecca, man Nhial Majak. Lui within Bor, kulu sub community, yen ë jɔl ba cuat piny yen alip. Bɛ ku ya cɔɔt ë maktab yic. Goku wööc wän ë bɛ̈ny. Aya wut kööl duɔ̈në, wek kɔc ca bɛ̈i nhial. Aca kɔɔr ba waan wɛ̈ɛ̈r waar tɛ̈n. Guɔ bɛ̈n ku cuar alip piny, alip office, Bor community. Ai rin nhiaar kek arëët aca kɔɔr bï riääk. Ku cuar alip de piny, kɛn executive. Cuɛt tiŋ diɛl de piny, ku jäl kɔ̈k Milton. Tiŋ karou, ku kɔ̈k maath kën ɛn, nɔŋ yï Deŋ Atɛ̈ny, lek kar. Ku cuk yith ëbën cu nɔm thiëëk cï bɔ̈. Go guɔ lip kuur ke 24, lek Bor. Ke ka wäär cï Nhialic ke looi wäär len tiŋ Rebecca, yen ka cïn pan akëm duɔ̈n miɔɔc cï wäär, Pathani yai ku Malai yai ku alɔ ku thiëëc. Nɔŋ raan kën aŋiɛn kënu, ka ɣɔn yïn keek aŋöŋ quality. My God. Na jël mɔk tam ciëën yen tɔ̈ man jël bɛ̈n nhial, go mat ku lueel Mabiöör acop tëtï. Cuk kɔɔr raan, raan rin nɔm arëët. Can ɛn ɣɔn kän cie ca ɣɔn yom. Yom töŋ bɛ̈n ke bak gɔ̈k kec bï lɔ thɔɔc, cie lɔ ɣaa. Yom da thɔɔc lɔ bɛ̈n bï gɔ̈k bï lɔ gɔ̈k, cie lɔ ɣaa. Yom tueŋ bï lɔ ciëën, acie lɔ ɣaa. Yom ciëën bï lɔ tueŋ, cie lɔ kën ɛn, ɛn ë dhiac cök yiic. Kɔ̈k ke ma ke cï ɣöök kënë ɛn ɣɔn, ku luel aye woi raan kënë riɛɛt ya. Abɛ̈n man ë ka ya brain. Ba wël rin wärkë. Yen ka yan jam ku luel ɛn tɔ̈ cök kï ɛn cie waar. Na ɣɔn lɔ muktam ëbɛ̈n, go luel Mabiöör acuk kɔɔr, go raan go bɛ̈n ku lum ɛn. Go luel aka piɛth. Laar ku laar ke cɔɔr defendant. An jël tɔ̈ council, cï man council yen wël ke Jiëŋ luel thïn, kɛn ë defendant an cie mony Bor. Na wäär, a wäär thou bɛ̈ny jiëc, ke bɛ̈ny Jiëŋ community yen ke loi bï ka. Go sub community bɛ̈n, go tɛ̈k riic, go bɛ̈nyduɔn go yöök. Piɛŋkë ɛn apiɛth, go bɛ̈nyduɔn go yöök, go rɛɛc cï lɔ. Kɔɔr, nïn a jäl döŋ cït kööl tök, ben wëu maati, ba ye jäl nyuc, a jäl a caar rin, kɔc cï wëu bɛ̈i. Go bɛ̈ny Jiëŋ piɔ̈u tiit, ku luel wɔ wën a jäl yöök. Na lok Bor caar ke zero, ka bï Bor maan, ye ŋa ca lɛɛi? Go luel ku yen kë yuk lɛ̈k bɛ̈ny, ku bɛ̈ny kë cï rɛɛc. Go luel lɛ̈k wën a jäl, go yöök. Go luel ayï ŋa? Go luel gan Bol, Bol ë, Bol Aweŋ Macar. Yïn kuɔc, yïn Bol, yïn dï manë? Go luel Nuɔr Anyaar, yïn athiëc ke ya. Cï ɛn Bol bɛ̈nydu në Jiëŋ community. Go luel akën wïc na yöök. Go luel ke kërë gïri, ke wo Bor akën bɛ̈n. Go luel ku nɔŋ raan wäär tëë wën ya. Go luel ke riɛɛc. Wa kɛu yöök, kɛu kɛn yöök. Akɛu yöök, luel akɛu yöök luel ke. Rin ke Bor acï lɔ ke zero. Wa jëm lɔ piny. Ɛn, wan ë team de ku team de. Go kɔn acuk cuar piny, wan cï ma yan tɔ̈ thïn, yan liu Bor. Bor anhiaar. An, ke gɔlë, na ca ya bɛ̈ny duɔ̈n, na ca guaar, wek ca pɛ̈l kɔɔr wei. An, ke kɔɔr wei, wei, adut, akë. Acan ba lɔ në wɛ̈t ei, an, ee yuu ëdhie, wɛ̈t duɔ̈n ë lok. Go raan ayɔ̈ɔ̈k Mabiöör yïn ca piŋ, aluel ayïn cï kuany. Dun rɔt nyuöl, cɔɔr amec ee kënë yic. Ku alueel aka yïn ke ye piŋ ku ka kɛ̈n piŋ. Na ca la piŋ alɛ ka ba jäl abɛ̈n. Wek Bor ke an lueel aya. Na cï baai dut cï man cïn dut. Baai ë dut cï man cïn dut. Ke ye yïn ŋa ke ye lueel abï tɔ̈ ye? Na tääu yen yic, ku cï baai nɔm liääp, ku nɔŋ kë cïn abɛ̈i thïn, ka lëu ba gam, acan anhiaar yen Bor. Aba lueel ëlä, week wedhia, wek kɔɔr peace. Ku yen ka ben wɔ lɔ thïn abuk looi. Abuk them, abuk looi. Ke thɔn wei, wɔ cï döŋ ciëën. Wɔ cï döŋ ciëën arëët. Cï run ke 14 ka ya ke kueen. Ɣɛn anɔŋ run ke 15. Nɔŋ kë cuk looi röt. Ku anɔŋ kë thiëëk yï ŋɛk luui rɔt. Manë week tënë manë, wek nɔŋ raan kɛny government ë këth ke dhïc, ke ye ŋö de tök yen? Anɔŋ raan kɔny ë milion, ke ye ŋö de tök yen? Yen na jël Bor kööny wɔ wadhia në milion, ke ya wäc? Aluɛɛl alë, an ë take care aduɔ̈n, an cie bɛ̈nyduɔ̈n, an ë take care Bor. Bor aman a take care one of my team. Abuk them, buk apuɔ̈n buk ke juiir, pɛ̈i ke ke dhetem, pɛ̈i ke ke dhetem, në nïn ke yiic, wɔ bï nyuc. Wɔ buk juiir apiɛth, abuk juiir, yeŋö ba ya cuar piny? Acan community acie töŋ lueel kɔc lip ke kɔc cie cuɛr piny. Yen, wɔ cï lon acuk looi, lon cuk looi ëköölë, ë lon ca woi wedhia, woi ë baai. Yen, yïn kë cï bɛ̈n kuany nhïïm, ka juëc aa yï tuɔɔn. Yïn bï lar, yïn bï looi adë, yïn bï cɔɔr yïn, kënë abï dhil kɔ̈ɔ̈c ëköölë. Yen anɔŋ raan ë jam lɔ ku lueel yen, na wec akac ayïn, ku wec akac aa wec akac cai wedhie. Yen ë kënë acï rɔt bï looi wek kɔc kuɔ. Cïn community nɔm liääp kööl tök. Kënë ëköölë miɛt apiɔ̈u wedhie, ke kɔc ëbɛ̈n interstate, wek kïn kuɔc cath. Wec ë nyiɛc cath. Yen kë cuk looi ëköölë, na yen ë bï panda looi, so be it. Na yen ë bï panda looi ëdë, yen ayuk tïŋ bäny cuk we kuany aa capable kedhie. Na daŋ ke lek ke tueet, ku wɔ dhiac ë kecök. Cuk kɔɔr bï raan bï goor riɔ̈ɔ̈c can wɔ tɔ̈. Na ye kë bï lueel, wɔ dhiac wɔ tɔ̈, a wɔ are the same people. Wɔ ke röör wäär wɔ tɔ̈. Na ye kë bï lueel adë, kë cuk bɛ looi, buk bɛ jal lɔ live video, ke cï rɔt bï bɛ looi. Can wɔ cï ke lui campaign enough, ku yen ke wɔ yen bɛ̈ny ëköölë. Anaŋ wɛ̈ɛ̈r cï ye yɔm lueel wäär, anaŋ wɛ̈ɛ̈r cï ŋa lɛ̈k yɔm wäär, or ku jɔl aa kek wɛ̈ɛ̈r ëmɛ thiëëc dɔ̈ɔ̈r tënë bɛ. Ke yen wɛ̈ɛ̈r we bäny ëkööl apɛl ëkööl. Ayök raan ala miäk ke dɔm cin. Ye kek aa Bor, ke Bor aca tɛ̈r muk. Wɔ ca tɛ̈r muk. Wɔ ya tɛ̈r muk. Ënë cï kɔc cï tëëk Bor wäär. Ke yen wɔ ca tɛ̈r muk, kɔc aa dhiɛc, kɔc aa jäl ë Juba manë. Bäk Madiŋ yic, ku lɔ kɔc, abï kɔc lɔ Nuɛɛr, abï kɔc lɔ kɛc. Yen ee ye nyuɔɔth kɔc käŋ ayuk ke puɔl. Anɛŋ kë cï lɔ yïn raan tɔ̈ tënë, ku yen ëkööl yen ke kööl pɛlë gam. Ku yen ke lɔ tueŋ baai kënë.